Cor, Oui. how many visitors do you have today? I'm looking for my boxer short, yes? I don't know. Here, oh. Here. Oh! Oh, you! Okay, na, ang pinakauna bisita si Christine. Dayon si Malin. Then, dito. O, siya ang cook karon buntaga. Balo, maluto ba ka ang rice nga? Kuan man ka ng brand out. Maluto na mo. Gasol man ang ma'am. O sa'yo, mag-imo Malin. Kaya magluto siya. Kuan para sa kinila. Ay, kinila. Ha? Kinilaw din na. Ay, naraday akong baluna. Nakalimot man ko. Ito naman ni. So, magkuan sila. Ano yung kuan dito? Powder. May powder nga kuan. Daro. Si ma'am, wala may nani ma'am. Kani ba? Ang onion nga, wala yung may dahon-dahon sa onion ba? Sibus dahon. Ay, wala. Di kay ko hilig na. May mga powder na nga kuan, oh. Dahil, dahil, butangin na, day. Powder nga. Isa ni ma'am, garlic, onion. Oh, black paper, dahil, butangin na. Friendly ka mo isa ka ero, isa kay isog ka. Uy, ay, paglus, ero. Ma'am, kuan naman na isog. Ikaw to isa friendly, agpagitap tila pa ng kamo. Na, ayaw dyan, day. Dito si Cora, ana. Do not touch the dog. She touches the dog. Yeah, so? Friendly. Friendly dahil. So, magkuan sila. The one dog is Si Alexa o the next one, magsugba Magtayon sila. me, kasugba. na. Magsugba magtayon me. Oh, burning again. He's a little paranoid. Yeah, I love. Si Lorena ilang kuan manager. Lover. I'm looking for a lighter. Lighter. Where did you put it? In my pocket. But I will fry your egg or still or not. Ha? Malin, gusto naman yung giluto, Malin? Hotdog. I'm gonna cook hotdog because hotdog is healthy. Umbot lang. Ha? Healthy ang hot. Do you like hot dog? Ha? Dili. No. Nara. Pagay naron ko. Naron grammar. Uy, sakto naman siguro na Nixon. Saan naman among isda? Karon na me. Ikaw bitaw me. Nanigro na ma'am. Me mahal ka kong lotion 24 kg na brown. Na, saan na na. Pag-pills na lang. Ito mo. Asan mo me? Luto na magro na next. Tatad na. Okay, let's eat. Bon appetit. Isang birthday. Kaya birthday na ako. Birthday ni Mama Ara. Ika-isa ka to igog tunga. Happy birthday. Panganta, happy birthday, oh. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday. Everyday birthday.